Wangalizi watukufu mrudungao harumwa ye Facebook FM, amadi namna mtsowa djeni wahangu ngamwendo rambao ye ukamili dhwamana na udhaminishiwa sport harumwa ye chaîne ya Facebook FM. Usiku wa leo ngarangao ye bahati rihadisi mbapvi ndasi na wananyasi tsa wanu pvoko riwaparisa ha, riwatsaha mahutadjio djiri hadisi mbapvi ndasi na wao, alhamdulillah, warikubali warinike usiku. Baada yapvo leo ngaridjo enda na wenda na mipango yahatru, baadhwi ya masuala randzo waridjibu yo na baadhwi ya mipango yahatru pvoko rianzimia djiri hadisi mbapvi ndasi na wao. Raha ridjarenga wakati mwindji sha handani ngamdjo tsengelea ili riparise madzina yahawo, wani mkano rambufu wawo no pvenufu wawo, rumsike wadjeni wahawo, apvo handani ngamdjo kauha nuzise mwanama fundi wangu handani udjwandza ridjo ridjo le dzina ya ujimlifu waho. Dzina langu mi Mohamed Mwinyi. Fundi wangu muhamba le dzina lahe Mohamed Mwinyi, baada yapvo udjwandza ridjuwe ani yewe mdru hindri harumwa ye ligi ya Ngazidja, harumwa ye fédération, yo makati rilo nayo ne zama zapvira, urivumbule mbapvi, ze poste wakanazo, harumwa fédération, harumwa ligi, hau hata ridjo nda pvasai. Marahaba mendji, Facebook FM, ze fonction nakanazo harumwa ye fédération ya Komori, ani kamba fédération de membre, kena shama ilo membre, tsika dhwamana ndani ya district ya Centre Ouest, tsika mwandzishi jimla ya Centre Ouest, pvanda maha minane ya kamili, djasi badilia pvose nde président wa Centre Ouest toujours, harumwa muda wa maha sita ya dunga apvo, dja tsiroha apvo, tsileva mana ezo, tsilengwa ni wanama wandru wadjina. Sha tsika na fonction ya sa tsena harumwa ye ligi ya Ngazidja, sa tsika arbitre. Sa nzi 98 tsika arbitre, hata 2016 ndo wana kauzia, tsizia arbitre fédéral. Ndo mana za ndugu tsena wana zi arbitre, ye tsika harumwa commissaire, tsika harumwa commissaire, harumwa ze match za D1, za ye ligi ya Ngazidja. Namna reshe barnamaji yahe fundi watru, sha iyo nde maha yapvira, yapvasa inu ngawo mdru hindri harumwa ligi harumwa fédération makati rilo nayo yanu. Apvasa makati rilo nayo yanu, ngami dhwamana wahe Enfants des Comores ya Buhuni, ngami vice-président wahe Enfants des Comores, ya we toujours, ngami harumwa fédération, ka Enfants des Comores, ilo shama ka ngilo membre harumwa fédération, inde dhwamana nilo nazo, omuda rilo nuwo. Hakaro wapvili ngamdjo redjei mdru wasaya, pvoko nde wa mdru wapvili rilo na ndasi mpango unu. Handani udjwandza ridjuwe le dzina laho ujimlifu waho. Marahaba mendji Facebook FM, amadi namna ikao mwanama Mohamed Mwinyi atida zamba. Mimi mwananyanyi mi udjuliana le dzina la Mohamed Azhari, ama wandru wendji ulidjua ani hele dzina la mbwao Albert. Fundi watru Albert, udjwandza ridjuwe, ze hazi pvoko ngawo nazo harumwa fédération apvaha, hau ze hazi wakanazo maha yapvira harumwa fédération, harumwa ligi, zozo mbili, uparticiper harumwa ze institution zozo mbili hau ndzima, baada udjwandza ridjuwe hazi wakanayo, ni hazi ulo nayo makati rilo nayo yanu apvasa inu. Yapvo ngamdjo kandisa hule mana mimi yani tsandisa ze ndrongoo zinu rangu hale. Ngamfikiri ukaya mimi yani tsikaya arbitre rangu. Yani tsika élève arbitre, yapvo tsiandisa iyo rangu 81. Ndo nandisa arbitrage, hata ridje riwaswili en 2003, ndo nakauzia swafi yoresa. Zia harumwa iyo, amani namna Mohamed hamba, arbitre fédéral, parce que wakati uka ridjaka uona wanu, ma arbitre international. Donc, apvo sisi rizia arbitre fédéral. Apvo iyo nde yaka au top. Halafu, baanda tsilawa arbitre, mimi tsena tsika joueur, mana tsika capitaine wa équipe ya Enfants des Comores ya Vuvuni, mi naka capitaine wa équipe iyo. Rangu période, rangu 80 hata ridje riwaswili en 2003, yapvo ndo nakauzia tsena, urura. Baanda yapvo, tsika secrétaire général wahe district ya Bambao. Ana wa district, pvwaka district ya Bambao, pvwaka district ya Hambu. Donc, pvwaka ya Moroni. Apvo tsika secrétaire général wahe district ya Bambao. Ula wa secrétaire général wahe district ya Bambao, tsidja tsinomewa tsena, ani tsi wa secrétaire général wahe ligi ya Ngazidja, sha ndo wakati en 2004, 2002, 2004, wakaya ze balibala za he ligi ya Mdjidjengo na Union. Mdjidjengo na Union. Donc, mimi tsika secrétaire général wahe ligi ya Mdjidjengo. Mimi nde nakaya secrétaire général wahe ligi ya Mdjidjengo, ya hunu centre. Donc, baanda ya lawa yapvo, sha ridja rifanya inu ani réconciliation, ritsanganya ze ligi. Yapvo wakati uwo, tsirendeha, tsiredjei, tsidja tsivotewa secrétaire général tsena, harumwa district ya ya Bambao, tsiredjei harumwa district ya Bambao. Après, tsidja, tsindjia harumwa ligue ya Ngazidja en tant que tsivotewa chargé de compétition wahe ligue ya Ngazidja. Rangu, ani tsifanya deux mandats. Yapvo katsombia ka deux mandats, yapvo tsifanya maha 6. Tsifanya maha 4 ya timia, na maha 2, na kauhenda na compléter she hisabu sha hama membre de la ligue. Donc, baanda yapvo, apvaha inu rizambao. Rangu 2016, 2017, pardon, udja 2018, tsinomewa, ani tsinomewa ni fédération, harumwa, ngami harumwa ye commission nationale chargée de football des jeunes. Hata ridjeri waswili leo rizambao, ngami harumwa ye commission nationale. Raha ntsu, ani, kapvwabadilisha ndrongoo sha raha, kapvwadja ndjaona noti, sha pour le moment, ngami parmi ne ma membres wahe commission nationale wa chargé wa ne football des jeunes. Marahaba mendji, fundi wangu, fundi Albert. Apvo ngaridjo undjia harumwa mpango direct, nyono kwa ngamridungao harumwa mpango wahatru. Ngaridjo undjia harumwa mpango direct. Sharehe pvanu leo tsi ndrongoo zindji sha hama de namna mdjuao yaka e football ya Komori. Ani ngiyo harumwa balbala na harumwa msadjadja. Ani football ya Komori ngiyo harumwa, kesi harumwa stabilité, hama de namna ridjuao sontsi pia. Bana pvo rifikiri, tsengelee, we madhwamana wahe ze tsabuho izo, hau wandru kongwa djuao ze ndrongoo zinu namna zendeleao, za husu football ya Komori. Yambigwite inu nda msadjadja, inu mbihanyo wandjia harumwa sport ya Komori, haswa le football ya mwisizoni hunu. Ubadilisha madhwamana haka ndo zindji, leo ligue isisiwa, leo fédération ilalisiwa, leo madhwamana ndo pvi hatolwa, ndo pvi yarenga, leo sport ye ligue ya Ndzuwani, yani, ba msadjadja mwindji harumwa sport ya Komori, maha mwiso inu rilio inu. Sport ya Komori ketsula mabadilisho ya madhwamana, na msadjadja mwindji na ulalisiwa wandru watsina kawazi djuwani, wandjia mbihanyo mwindji, harumwa sport, haswa nda harumwa football ya Komori. Baanda pvo, ridjwandza urumishiye fikira hau ureleze maelezo zaidi. Esha sababisa, sababu ya ze ndrongoo zinu, urumishiye ndro ze fikira, tsena, ze habari zidjiriyo, hau ni, ani pour l'instant, ze dhwamana za fédération ho ligue, ngezioshwa namna dje makati lino yona pvasa, ni balbala ndjeni. Marahaba mendji, ani, yapvo mtsaha riweleze ndrongoo ikao de actualité iliyo. Pvanu ani ye football ya Komori, ika, ani, iwahi, ihe, idwandza ihe. Idwandza ihe pvo dju. Eka ramba idwandza ihe ha dju, yapvo ndo ukaya. Wakati, ye Cœlacanthes, sontsi pia ngamdjuao, uka ye Cœlacanthes pvanu yakaza, hama ni ngapvo kalima mze wahatru adingo ulamba, hamba nga, ani, on va de l'avant. Ani ndo ukaya, ye Cœlacanthes, ngarendao usoni, sha katsuredjei dingoni. Bahi wakati ye Cœlacanthes yarunga yandzo iheye, sha iumbiha hunu, ko fédération, ze ndrongoo ngazi redjeyo. Ziredjeyo dingoni. Ahindi, ndo ukaya, ani, amwandzo niupvenushiye, haini wakati, harumwa ntsi, ngwandjia hindru shambwao comité de normalisation. Ngwandjia harumwa ndrongoo ya normalisation harumwa fédération, yapvo waisa, ani fédération iyo ngiyo harumwa ndrongoo mbili. Soit ngairedjeyi iyo idunge ye namna ya kaya, hau idunge namna ya ndrwadji ya nyumeni, hau basi ilalusiwa. Yapvo nge ani Komori, pvanu ngasi harumwa, ani Vilili dju. Ringasi vilili dju. Mana aswili ya comité de normalisation kayidjaka lazimu ikaye harumwa football, harumwa football. Football, pvo ukaya hindru shambwao comité exécutif. Ani pvo votewa wandru, wantsu harumwa fédération mfano. Djoni sambari, mze watru ani, Monsieur Salim Turki, ikao nde yakaya raisi, ani yakaya initiateur, yaka utsongeza leo ye Komori, ono, ya ivumbulwa ukaya ngiyo mengoni mwa ze ntsi zilo, ani harumwa ye FIFA, ne CAF. Parce que Salim Turki hafanya, ye mbapvi iyo, karina udjuwa muhimu. Eka ngapvo wanadamu kangwaonesa ukaya kadjafanya ndrongoo, non, kayina ukiri. Ani haini wakati wandzo, eka ngapvo wandru wakaubidi wakaziwa mdayi harumwa entsi inu, harumwa uhusu ye football, sha karitsundjia harumwa ndrongoo zindrwadji sha nde football, Salim Turki, et le président, ukao ndo ulo ani le président Azali, mbapvi iyo karina uwa hini. Parce que Salim Turki nde hafanya ani hatsaha, Ukaya ngwandzo haini ze mbio zahe pia yandze, e Komori ndjiye, harumwa ze instances za juu zinu. Sha, yapvo yo ngandza appui tsena yahe sirikali. Donc, wakati uwo en 2002, président Azali, nge harumwa ye yentsi, hafanya ze ndini hata en 2005, e Komori ikubaliwa harumwa ye FIFA. Donc, yapvo, ze juhudi zikaudja baina ya Salim Turki na président Azali. Donc, yapvo wandru wao waili kana udjo waini. Donc, apvo wakati uwo, baanda ya ye période iyo, ani wandru wao waendelea. Waendelea ne hazi Salim Turki endelea hata ridje riwaswili en 2016. 2016, 2010, ah, pardon, 2018. Pvanu, wadja wadjiri mushkila. Na pvanu mushkila, na ndzori elewane ndro, o mushkila 2018. 2018. O mushkila. Sisi amba ni 2007, action nanga. Neno ngozi kawaida no. 2018, rangu 2005, hata ridje waswili 2018. 18, zeno ngozi kawaida normal. Mwa, ni sontsi pia rikauona, leo, ani ze ndrongoo, Komori waka participer harumwa ze ndrongoo pia. Sha en 2018, ndo wadja wadjiri o mushkila. O mushkila udjiri namnadje? O mushkila ndo ukaya, inu tsi ndrongoo yakaubidi ike isuwa fédération. Mana mdru uzamba ndo, mana wakati ngami chargé de compétition wa ye ligue ya Ngazidja. Inu, ani, problème yadjiri harumwa ye ligue ya Ngazidja. Kaidjadjiri harumwa ye football ya Komori, nde ligue ya Ngazidja bahi. Ha match yambwao ani wandru wenda wafanya match arrangé. Mana waka match baina ya Volcan Club ya Moroni na Elan Club ya Mitsudje. Wakaya match ya Jasem na Bombo Njema. Zekipu izo zo nne. Apvo wakaya ani Bombo Njema na Volcan wakawanilia ye première place. Jasem na Elan wakawanilia troisième ne quatrième place. Donc yapvo ndo pvahanu wakaudjiri o mushkila. Wala wende watria mabi 50, wala watria 80. Basi, yani, e deuxième, usiku wo wo, en tant que chargé de compétition, mimi nina chargé. Risa riwaswili 18 heures, sa anga mparo, mi upara tsidjua, eze match ziviridje. Tsipara Mitsudje, tsamba, ay, match pvanu hata pvahanu ngiyo ngendeleyao, 18 heures, ngwasa wadhane magharibi. Moroni, pvanu hata risa rumi ha mwenje. Ay. Yapvo tsirambwa ukaya, ngapvo matata. Tsipara e madhwamana, ukaya, ngapvo, ani, ze match zilo ndahupvini, Mitsudje na Moroni, raka zidjahisa hata pvaha, karitswelewa. Pare makomiseri ukaya, quel que soit namna pia namzie ze match izo. Baanda ze match zilwa, sha entsu ya pvili ritsanganya pia ze commission. Ze commission pia zitsanganyiwa. Ukaya ili watsidjodja wakafayi, ani wakaya wandru wadjo, basi sisi karidja. Karidja parwa. Ripara ze commission d'homologation, commission d'appel, commission de recours, commission d'éthique, e Ligue de Ngazidja, e fédération. Pia rikantsi la tabu ndzima. Le deuxième jour. Ngarifanyao, ngarendo rafanye ze sanction. Wono, nando rangalie, eze ndrongoo za husu e match ila, e journée ila. Irenge ze hukuma. Irenge ze hukuma. Basi ngasi harumwa ufanye hazi, karidja timizi même 30 minutes, riwono e mwananyasi Faiswali Musa, ikao wo nde chargé de communication wa ye fédération, harionesa note, harumwa ye téléphone yayo, ka wandru walawa note tsa inu, yalawana no ministère de la jeunesse et sport. Uka rangu nde wakati rizambao unu, yani, fédération ilalusiwa. Yapvo hayini wakati wamba ka, ani, e fédération ilalusiwa, yapvo nde, ani, ika haki, rizie ze hazi, apvo karitsina droit renele, kwisa ila, ilalusiwa pia. Rizia. Yapvo, ikao ndo wandza wangalie, yamenya ye football, yaitia balbala, yaitia ani kundi, c'est le ministre de la Jeunesse et des Sports. Salimu, Mahmoud Salimu Hafi. Hafi. Wo nde yakaya wakati wo. Salimu Hafi nde yatia sport, Ah oui. yatia kule sport ya Komori. Ah oui, wakati wo yeye yamenya. Oyo dhwamana wa ORTC apvaha. Oui, wo nde yamenya. Pourquoi ? Parce que ministre kutsina droit ya ulalusa fédération. Selon nde Nde waziri wa sport ne jeunesse kasina ruhusa ya u. D'accord, we nde waziri wahe jeunesse sport. Sha pvanu fédération, wanu wandru ikao ngwao harumwa shama. Wanu wandru walo harumwa shama, wo wendesiwa à partir ya hele shama ilo. Wono, e FIFA. Kuna udjuwa en tant que ministre, weka nde eli weka sirikali udjo djuwa usa fédération, apvo ani mwapvo tso fédération ikabidi usiwa. Eka ministre kadjadjiliwa mtso yudjuwa usa. Wono, pvanu zinu, zirende harumwa ntsi zindji, ze ntsi izo, toujours ze problèmes zo zidjiri. Wono, sha iyo, e sirikali, wo udja wapara e fédération, wadjuwe. Ministre ngawe na droit ndo use fédération ka e problème yadjiri, inu ngamdjere odje. Isa ila fédération wamonese e namna ikao ndo wafikirio. E namna ikabidi wafanye ze, warenge ze sanctions zahao. Sha watsotowa noti yaonesa ka mlalusiwa. Mlalusiwa. Wanyi mshiliya. Watulizia, ko karitsina droit. Hani, wala nde ministre de la jeunesse sport. Hamba ri ya rilalusa. Sha pvo hamba rilalusa. Watsu ridjuza ze instances za lazimu. Ridjuza ye CAF, ridjuza ye FIFA, uka rilalusiwa ni ministre. Ministre. Hata itsongeza, tsudjuwa ka nyinyi muyenshi, itsongeza ze ntsu izo, wakaya match amical ya Comores Cœlacanthes contre Madagascar. Akobidi kaye ni Farantsa. Basi ze, ani, itsongeza ye CAF ne FIFA, wahi wadjuza Madagascar, ka kamtsina droit match yo munu. Oui. Oui. Parce que, pvanu ane kanga, ani match pvala, ila yo gérer ne CAF ne FIFA. Wakanga ro match amical Comores na Madagascar ifuri tsahi wala. Kosi wanashama, si mamambo. Donc, yo nde yatsongeza, e football yadja yandjiya ye mna nkudi u. Rendelea hata kawadjapvira wanantsi, ani, ambuse, kawadjapvira même 2 à 3 semaines. Wandru wala, warambuwa ukaya ze ndrongoo zila zipviri nayo. Bahati ndjema tsena ma sportifs kwadjalala wasiuha, parce que ze équipes pia, waonana, wafanya pétition, wafanya conférence de presse, nafikiri ukaya mbuse nyinyi mkao hari yapvo, wafanya conférence ukaya, e namna ze ndrongoo zinu zadjiri, kazidjadjiri he sharia, e namna football ya hanu. Itsongeza ze ntsu izo, ministre kadjaka pvanu sha, akana intérim yahe kana, Monsieur le ministre de l'Intérieur, Mohamed Daoud Kiki, waraha noti ndrwadji, ikao ikaurudi iredjeze ye fédération zila hazi zahao. E baanda ya iredjeze fédération zila zahao, e ndrongoo yadjiri. Ndo uka wakati uwo baanda za idjei, sha, ani mze watru waono uka quand même. Mze wanyu. Ze Turquie. Waono ukaya pvala ila ndrongoo ya upulevu sheo, parce que, ani, ila tsi ndrongoo yakobidi ke ministre hau wandru wadje wa sanctionner fédération comme ça. Donc, mze watru ha demandé ukaya ngu démissionner. Ha démissionner harumwa fédération. En tant que président, donc, wa démissionner, yapvo ngodjo ukaya sa président démissionner, yapvo ye ndini, ye fédération indjiya problème. Halafu, baanda ya démission iyo. Sha itsongeza. Itsongeza, ha ndini président, baanda démissionner, e fédération ika obligé itsahe taratibu za ukaya he. Yapvo e ukentsi ndo, selon nde sharia shahatru, shahe fédération. E statut, ne ze règlements zahatru, ne sa kwa, ekaya e président a démissionner, au hafu, au ndini, ye intérim, ye urengwa ne doyen d'âge wahe ma, e comité exécutif. Donc, harumwa e doyen d'âge yakapvo, Monsieur Omar Hassan Ali, wo nde yaka vice-président wahe shisiwa sha Mwali, wo nde yanikiwa ye intérim, yabaliye, hata 45 jours, inde namna sharia shahamba. 45 jours, ngandzo warewa voti ili iremplacer e mndru ulo yakuza. Donc, 45 jours, isa ika ukurubia itimu, wadja wafanyiwa ye ze voti, zadja raka uvote ye président wa nyumeni. Ikao ani wakati uwo, mwananyasi président Said Ali wa Said Assoumani, wo nde yadja yakauke candidature harumwa yo présidence. Sha yeye, Said Ali haka parmi ne ma membres wahe fédération, haka parmi ne comité exécutif. Sha wakati uwo haka obligé ya démissionner pvahe, ili yadjodjuwa uhenda candidat. Donc, wa démissionné, haka uhenda candidat au président, wakati ula, monsieur Mouhsine Bakari, yatriye pvahe candidature, ya udja yake membre wa she isiwa sha Ngazidja, harumwa fédération. Donc, udja wa voté, wakati uwo, Said Ali nde yarenga ye relais, yaka uendelea, hata ridje riwaswili, voilà, ila 2019 pvanu, wadja wadjiri tsena o mushkila pvo hari. Donc, apvo se, apvo tsena ngodjodjuwa uli usa masuala la sa tsena, ika ngapvo pvanu wawili, na ngodjo endjeza pvahe tsena. Raha nidjanika Mohamed, sha tsidjwandza niuse suala. Lafu mdja mdjia ye balbala yo yadjandjia, harumwa ze fédération izo, Turki Salim ya démissionné. Mana hatsi dara lusiwa, haridja, haridjeziwa baada ya démissionné. Wewe, ngodjo subuti ure mifuba hangu ani, ngo harumwa pvo hili yo pvo liyo. Ngawo pvo ya uka Turki Salim, hatolwa ha magero, hau hatolwa ha ndzia za kisharia harumwa fédération. Kadjatolwa ha sharia. Mbapvi yo ngandzo rikielini. Rirambwa ukaya wakaya wandru. Wakaya wandru wakaufanya politiki. Tsi politiki inu ya ndi, ni politiki ya ndrongoo za sport. Ono, wowo, wakahandza ani kwadjakandza Salim Turki, parce que Salim Turki kadjaka uwa favoriser ze ndrongoo wo wakauhandza harumwa ze ndrongoo zinu. Anu ze ndrongoo ngandzo zilo kama clair. Haya, Salim Turki, ye mndru wa sharia, hakodunga ze sharia. Yeye kudja paro mwona ya ndjia, ni sisi rienshi ndro ndasi naye. Mimi tsienshi ndro ndami naye. Ono, ekaya zidja ndrongoo zahe ze sharia zinu, Salim Turki eka ndjia. Yo wambia izo, tsi hantsi ze comité ngizo yapvo. Ono, apvo ze commission juridictionnelle zilo yapvo. Na wende wa trancher. Hayini namna wadjo trancher, zo zahao. Halafu ngapvo wandru ko kwadjaka udjibiwa. Donc, wa profiter occasion, wa profiter ndi nini. Wende wa hada ministre, uka ngudjudjuwa ulalusa ye fédération. Na pvo wazamba wafanya conférence. Wafanya conférence, usiku ze ndrongoo zadjiri ntsu ani votation yapvo wafanya conférence, na si ngasi ho salle de conférence ya ndini tsi ale rone noti ya ministre. Ya ukaya fédération ilalusiwa. Donc yapvo, ani, wanu wandru wapanga na mpango wakandza wause président Turki. Voilà. Marahaba mendji, fundi wangu, fundi Albert, wapvaha, ndjana na ukosisa, na ukausa mikroni pveshe, wasaya ukori mpara na mpango unu, ni sababu ze fikira zahe, tsidjunga sara mwa ze balbala, no msadja djauliwa harumwa sport, hawa ndjia harumwa fédération, ne ligue, ne ze ligue, ma mwiso yenu harumwa ye football ya Komori, apvaha mdjo pveshe mwa na mafundi wangu, fundi Mohamed Mwinyi, ni sababu ze fikira zahe harumwa li suala linu bali. Marahaba mendji. Bese ngaono ngwandza zusa fundi Albert pvanu. Ukaonesa ukana e ministre kadjakana haki ya udanguse fédération. Ahudjibu hamba kadjakana haki. Amdjondjeza mba pvinu seke mana ba kadjakana haki. Pvanu, ekana ba fédération ilo shama. Harumwa ze statut za fédération pia yamlo apolitique. Donc, apvo yo kendja politique. Pvanu ministre, eka nge pvala en tant que tel, ministre, ola hadja afanye politique ya udévelopper e sport yahe ntsi yahe. Sha ola tsi ministre wa fédération. Ola ministre hadja développer e sport yahe ntsi yahe. Donc, eka nga ubalbala, harumwa fédération ndzima, harumwa e daula ya Komori. Bidi ministre ya interpeller fédération ka eza djiri hindri. Yadjuwe, e mana ze ndrongoo zadjiri, hata yadja nge wadje ndrongoo djizo. Apvo wakati yo, kwatsina droit, ngwandzishiya FIFA. Wo. Bidi wandzishiye FIFA ka e football ya Komori, wandru fulani waidanganya. Nge FIFA pvahe yadja renge décision kana wandru wao na sunzu. Yapvo wakati yo, ngwanunga na pva, chaque no kiri ministre. Yadja mbe ngulaluso fédération. Na wanu ngwana statut yahao, ila institution, pvala pia ndrongoo pia mzero, hata udjiri, oli wahula, ni FIFA, hena manu ngwana pia, ngapvo subvention ya daula, sha mapesa mendji FIFA ile kosa, subventionner pvala, haku, haku, haku. Donc, apvo, shinu shama lilio harumwa e FIFA. Ikana ba FIFA nde shama kuu le sao e dunia o mpira. Donc, ili ndizo ndrongoo zilio. Ena nge ministre, kadjakana haki he namna yapvira. Sha ri, wewe ngona mwaziri kafanya ilo na mwe situation. Na mwaziri kana kadjadunga sharia. Izo yafanya. Bidi ya pare fédération ya interpeller randzi, nge ya réagir. Izo tsi nde namna ikafanya. Sha namna afanya namna iyo, ngapvo ratuhumu, uka eba pvala ministre kapvatsi wandru wamtsongoleze sha harumwa ze ekipu zila zo nne. Ze ekipu zafanya na izo nne, wandru, parce que pvanu, e fédération ne ligue, wakati wakahonana, wapara ze commission pia, wadja warenge décision ndzima. Uka wakati iyo amla sans appel. Inde mana izo, kanoka appel wakati iyo, parce que ze commission pia zonana apvo. Donc, si ritu, eba wala twatsi mba ndzia ya pvira dingoni. Wakase décision ya kubidire, wakoze ekipu, zila ekipu nne, la ekipu nkuu. Zo nne ekipu nkuu ha hanywani djau. Yo. Sha kazi ya staki zike sha ekipu nkuu. Ekipu nkuu. Kado fana nongo tizo. Ekipu nkuu ya kula uti mabima 32. Yo ke kiri. Volcan, Bonbon Jema, izo ekipu nkuu. Izo ekipu nkuu hema zina she twabia wazifanya. E twabia wazifanya. Yo tsi ekipu nkuu, kajama sa alama ya ekipu nkuu. Izo kweli ekipu nkuu wanu Komori ngastehiyo. Hezo wafanya sha entsu ila iwasisi daraja ya ntsini. Entsu iwasisi daraja ya ntsini, yo tsi heli ya kaubidi waonese exemple. Harumwa ze ekipu zehe yao, parce que ramba ekipu nne. Ikao nde ze ekipu nkuu za Ngazidja, ikaubidi waonese mfano mwindji, uka sport kende halila. Sha mabima 30. Na mabima 20 naya, kazirendwa. Harumwa mpira, yo kazirendwa. Donc, rika tarehi, harumwa dunia. Ramba ngarekebeshe football ya Komori, rikandza rise partir de là. Ndo pvanu muharibati, wako handisa harumwa ze ndrongoo zile. Ngamdjuwe makati rilo nayo ya. Wadja wahantsiwa comité de normalisation. Comité de normalisation. Au kahindi. E mandat ya fédération, ikaubidi ikaze kifu en 2019. Voilà. Yapvo ika ngwendo, wandru ngwendo harumwa élection, wandru upanga sharia sha nyumeni. Wapare ma membres wa fédération, wadja wakubaliane sharia shila, au wabadilisha e sharia shila. Donc, wandru wapara, harumwa assemblée, l'héritage, yo itsanganya masomo yontsi pia, wende wakubaliane sharia, kobidi shifanye e code électoral, rese ze vote, e modalité rese ze vote, e commission éthique, ivotewa yapvo, iproposewa, ivotewa. Donc, ngapvo wandru pvao. Bese kwadjaka udjibiwa. Ngapvo wandru ka bese kwadjaka udjibiwa tsena, no mwendo ula, parce que Said Ali, handa suspendewa, ode président fédération yakaya, handa suspendewa ne commission éthique. Haya. Idja, ngapvo wasaya tsena président de la ligue yakaya, handa suspendewa, ngapvo wandru bese za suwadjibia, wadja fanya pétition. Waipveha à la FIFA, wafanya pétition ya ndrabo. Pétition ya ndrabo waipveha à la FIFA, FIFA, wandru wafanya le mwinjiliwa, wantsi kaze vote, ngwandrozi candidature, wadja lalua e Fédération de Football de Comores. Na apvo yo namna rambo kana kufanya ndrongoo izo, o wandru wa mbongo wa défendre sport ya Comores ngwayandzao, ni mzila ndrabo. Parce que karidja hamba commission de normalisation. Apvo karitsi stable. Yapvo football imenyeha. Parce que c'est pas la première fois wakodja commission de normalisation pvanu. En 2001 ka pvanu. Kawo yakaendesa Fakri Mdadadi. Ode yakaendesa de fédération kati iyo. Sha uwo, hadungu ze ndzia za lazimu za tracé wa fédération, za tracé wa ne FIFA. She problème rilo nayo pvanu apvasa, e comité de normalisation ya hantsiwa pvanu ni FIFA. Ikao hantsiwa ya novembre. Je crois pvale hantsiwa novembre, ilikuwa mandat uka ibale randzi novembre. Sha ngamono ame commission de normalisation yi. Mfikiri zinu ngazendao ndro, mana zintsa kwa ngazendao ze compétition zikao déroulé normal, kwadjaka hata problème. Ah, sha ila sidi. Awe commission de normalisation kwatsu ruma ina mlazimu, kwatsu gestion hake tsi ndjema. Ila sidi rôle mdru afanye. Yo. Pvanu, wakati fédération damusiwa, ila zikaendelea, championnat zikaendelea. Parce que waka ligue. Ya au niveau ya hema soka kamili waka ligue, championnat zikaendelea. Sha ila ikodja he balbal, parce que mandat fédération, ilisa. Bidi wadja vota fédération. He balbal yakaya. Eze vote ngazidjo wa fédération kazina urewa. Pvenge zila idja zifanyishiha. Wadamusa e fédération, hantsi e comité de normalisation. Si zo rapizeo. Karidjamba kedja stahiki wandru watrende comité. Wastahiki, yau. Wastahiki, asa wo Komori, kudja handani. Haina mwana Mkomori hastahiki, ya rume pvala, wa Komori. Sha izo rapizeo hakuu, de heli wendesao. Haukana FIFA, wawanika ndrongoo wabaliye. Wa feuille de route. Kwasudunga ze FIFA wambia. Kwasudunga feuille, parce que ze club, jusqu'à preuve contraire. Hata muhambi ya mwana masayi. Luko bilori ni kwe sharia. Shapangwa. Parce que de muhimu, wamlando wafanye statut ya fédération, wafanye électoral, wa ze vote. Iko bize ndrongoo zo mbili zi, e ma membres de la fédération, zile ze club, wanikwe e sharia isho, wakenisho. wetwaliye. Randzi, djere djele harumwa assemblée, ikao yamba congrès, djere amande zindrongo izo, ngeri harumwa vote. Hata pvasi kadjafanyishiha. Na pvo zindrongo zo ngizo yapvo, ze livre zo ngizo yapvo, mtsuwa kandi, ema mtsuwa nika hindri. Hata pvasa. Afa wezo nyinyi mtsuwa tse meno mkantsi mkamtsudai ya uma. Sisi wasaya. Sisi wasaya. Ngapvo baadhwi ya ekipu ikao, rifanya conférence de presse le select. Rifanya pétition. E pétition iyo, rionesa ukana ngandzo wafanywa ensemble. Parce que, harimwa sharia sha mpira wa mndru wa Komori, shiruhusu wake pétition. Ngapvo sharia shaonesa kana, e wandru wanga wa mérite wa demande pétition. Yonesa kana, e ma membre ngandzo wake 50%, nge wa demande pétition. Donc, ngarono ze mbiyo. Rikanda zimbiyo wakati iyo, e 50% he ma membre wa timu, ridemande e pétition au niveau yahe fédération. Sha zadjiri yapvo hindri. Rifanye conférence de presse iyo, ridemande ze pétition ifanyishihe yandisa. Sha idja, mal asafi shadidi ngapvo wandru watsoelewa. Wamba ukana ripvala sisi ngarandzo ridamuse fédération. Sio rakaya. Rika interpeller ze ndrongo kana ze ndrongo. Eke wandru wapara harumwa assemblée. Wadja wone namna ndrongo ndawo wawe dje prononcer. Kana, nyinyi namsumbu. Parce que assemblée yo souverain. Sha e ligue yakao, kangu yo ya Ngazidja, wadjo hora accuser hunu, uka wala wandru wafanya mapinduzi. Wala wandru ikao. Opposition. Opposition, hata rika za CNT, yo kedja ya wamenyi de CNT ya mpira. CNT, ne kedja harumwa mpira, CNT. Halafu, wadjuha yapvo ndo washitaki harumwa Commission Nationale d'Éthique. So, ndo rafanya e pétition, yapvo tsika wandru wako raisi ile bundjilio, ze ekipu sa zinishe, kenya ndo rikiriki yapvo sontsi pia. Tsikanda, mi tsiko représenter Amicale des Comores, waka président wa USM, waka président wa Ngaya, waka Ali Shahidi. Ondo mdru raisi ye conférence de presse yi. Ramba ndrongo mbili. Ngarifanya pétition inu ha ndrongo hindri. Ridemande wafanye assemblée au niveau national. Ridje rambe ndrongo zipvira wapvanu, enga zindao na ndeli zendao, ndeli wambe wazifanye. Eza pvili, ramba ukana ngari porter plainte comité de normalisation. Hauka hindri, au wandru waka pvanu, hauka hindri, ngapvo matériel ikao zidja ngizo la douane, ra port, ra aéroport, zifanya 6 mois, wanu kwadjanikiwa. Ezi ndizo na apvo. Wadjaka fonds ya utowa ezi ndizo la douane. Yele manda shanga ya parce que e fonds yo itolwa ni FIFA. Itolwa ni FIFA, wafanya appel d'offre hari, na wa appel d'offre, kwa shanga, e appel d'offre yafanyishiha ni kwa mndru ahule zindru, eba kedja livrewa. Ya appel d'offre wafanya iyo, mapesa ya waswili, ya ukadja shida waswili. Randzi zindru zihulwa, apvo ye mapesa waswili. Shema na ndona dutu, na ukezi mkadja waswili hata mala mbili zile. Sasa ndo watolwa douane. Yapvo watolwa mbili yahe e matériaux, au watolwa yahe matériaux kadjatolwa. Yule raka udji enki, ramba ngarifanya porte plainte. Yo rifanya. E porte plainte yo rifanya. Sha, ye enquête yandisa, tsi hale yapvo, e ministre ulo yapvo wahe jeunesse sport, besende hao no président, baye président para directeur de douane, ezindru zitolwa. Kasidjuwa zitolwa namnadje, kasidjuwa zitolwa ebala zenza, sha, ezindru zitolwa, djabu kayo niza kawa la président, de yatowe amri, yamba directeur de douane, ezindru zitolwa. Yo yatsongeza, ezindru zarengwa, apvo zarengwa de conteneur ya poporo, she, ya makarto ya lo aéroport, wakadjani kwa taba sika bani ndini. Sha karidjaziya, embana iyo, ngarendeleyao niyo, parce que izo bidi ribénéficier, si club za Komori pia, ribénéficier zindrongo izo, no wa Komori zibénéficier, ili mana kodjo pvanu ya ukana karidjaziya zindrongo izo. Donc, bali bali leo pvanu, wanu wanikwa hata septembre, warise vote. Ngasina maudu le 1er juin. Donc, ya mungu ramba kono kana waswili. Hemana hindri. E sharia ta pvasa, kazidja votewa. Na we sharia shakobidi shivotewa isho, e sharia shakobidi shivotewa, isho sharia ukao ze club pia bidi riparo rinikiwasho, haswa pvasa pvanu wayiwandisa. Mana wa journaliste wayiwandisa, ho masiwani Mwali, sha wadja hungu he problème yahe Covid-19 inu, enongo ziya wana kusanganya pvadzima. Donc, la fois ta pvasa kasuwa ngasidje. Eba nunga si djau, eba nunga, parce que wanu wanikwa mandat enna. Enna ba. Enna ba. Sasa washiliza au. Rako yashiliza. Shana, sha wakati, upviro mwindji, na kara sata mbano mwindji mata tsoka yontsi. Ile namna kao nunga zile, do, yo ile de ma twaramu, ikao nga ya. Donc, wala tsomba kanda shitakiwa. Harumwa Commission Nationale d'Éthique, nda shitakiwa ne ligue ya Ngazidja. Ile plainte ya ndani, si wandru wa raisi conférence, rishitakiwa ne comité de normalisation. E ligue washitaki kaindi, e ligue washitaki kana, ze pétition rafanya, pétition za ndrabo hukana, bese ritriche. Izo pesa za widzi, ili warambiyao, ili rambiwa. E fédération asitakikana, ngarandzo rimenye, wanu comité de normalisation, ngarandzo rimenye. Sha ma asafi shadidi, muna wadjaza heri bahi ni ndrongoo wafanya. Wantru wamba ze ndjema ne zembi, e comité de normalisation, watowe PV wambo wandru wanu, e comité éthique. Commission éthique, watowe PV wonesa ukana, wandru wanu, kasi manungo ya singa ruwa proche, ata, na bo, objectif ibe handzima. Wandru wanu na sanctionnewa. Wamtuhumu ika wandzo mmenye wamsanctionnewa. Wamsanctionnewa. Sha wanu éthique, nguna wadjaza heri. Ba wonde wadunguze ndrongoo piya, watowa. Watsina ka waruzisa, watsina ka waripara wara, na bo ndrongoo zinu, lazima ripara ruzisiwa, za bali mwafanya ndrongoo, karidjazisiwa. Sha rushe balibala iyo hata, rusone PV ya boha, tsile tsilenge PV tsihundru, watowa kakati, eno moza wandru wanu waraprochewa, kasi manungo ya tsonga ruwa sanctionné. Donc, wenga ruwa shukuri yao. Sha ye combat kedjaziya, parce que wanu football ya Komori. Wanu ngiyo geba gebe. Ni combat continue. Asa wanu ye normalisation, amade nazo nambiye. Wanu nga ndrongoo zindji kono djo zendesa. Wanambiya affaire courante. Rengeni udjuwe shizungu ya tsayi dictionnaire anambiya affaire courante. Benda mtu tafsiri namna andzao yeye. Enda mtu tafsiri namna andzao. Sha sele affaire courante, izo ndrongoo ntiti. Ani, izo ndrongoo ntiti zendao, zio courant zendao pvanu. Hele raelewa. Sha kuno djo renga décision ya hema mambo. Kuno djo renga, parce que kutsi élu. Wetsi élu. Sha inu commission ya hantsi apvo, ufanye ndrongoo fulani. Wende bala la roni ya tabasa, karsudjuwa, est-ce que ze vote ngazidjo rewa, au kazina urewa. Ngari rilinde, e FIFA ngwao ya upvao. Ngwaono wakati wakaza, odo na ndrongoo za ufanya. En tout cas, si ngareleya, neze habari za watu, na udjipanga, harumwa ze vote zidjao. Marahaba mendji, wangalizi watukufu, ngamrudao, wamstamili wadunga mpango watru unu. Hama de namna pvoko fundi watru Mohamed Azhar, rudjulwa le dzina la ifoshoni Albert, na fundi wangu Mwadi Mwinyi himro ni seze fikira zahe. Uhusu balibala ni msadja dja udu harumwa e fédération, nani ligi ya football ya Komori. Bana wapva haridjwandza uliho Samuel eza himro ni seze fikira zahe. Ani nyasuya hindri fundi wangu fundi Albert, udjo unika maraya ne ze club, ni madhwamana ze club, na wala ukango harumwa commission de normalisation, ni wala harumwa ze ligi mbali na mbali ne fédération. Wasuya hindri wadjo wanika ili ye Komori redjeye ze sura ndjema yakanizo harumwa sport, e football ya Komori ike harumwa stabilité, ike harumwa mavuna, sha tsi harumwa mashindano na msadja dja, ni nyasuya hindri wadjo wandza uweshele, wandru wontsi piya. Ewa, marahaba mendji, nafikiri ukaya mbo yani, owasuya, hata ndjuko utwenyasiya, wala mwandzo nidji, ndili pvala, parce que tsika tsivumbua 2018. Pvale wakati wadjiri, ndilisha ila 2017, voilà, ouais. Ya 2017. Ya sasa ina ngapvo ndrongoo radjiwaza pvala. Pvala pvandja ministre arenge ndinila. Basi e deuxième jour, e FIFA wandzishe gouvernement Komori. E FIFA wandzishe gouvernement. E FIFA wandzishe gouvernement Komori ukaya rangu leo. Sha si le CAF. Ekaya mwando handza. E gouvernement mwa intervenir harumwa ze ndrongoo zinu. Yapvo rangu le tarehi iyo, e Komori kayina uka mwanashama wahe FIFA. E gouvernement Komori kwatsina haki wa idjara mwana wa fédération. Ala, ila nde maana pvwaka hudja pvwapveza raka pvwatolwa e note, ya uka fédération na irudi iredjeyi. Sha iyo risa riamba. Donc, mimi, harumwa wasuya, tsidjo handza ukaya rike radhi. Parce que pvanu, e sport inu, ngiyo na wandru wendji wadjuwao. Ono, pvanu hayini mndru yara mpira yetso, katsodjuwa ze sharia. Mbapvi ngandzo rike linuka. Hau hayini mndru ko yobuwa harumwa Facebook, yapvo katsodjuwa ze sharia. Mpira zi pvapvanu. Ono, sisi, mwishi yani pvanu tsamba tsikaubidi ya mwandzo nimtsahe ni Facebook FM, idje rikentsi rifanye, ani nimwambieni historique yahe football yinu. Ono, pvanu si wandru rahenshi ndrongoo zindji harumwa football ya Komori. Donc, yapvo na mkirazi, ani eka pvwadja pvanu wakati wadjiri balibala, na pvwado tsaho wenyi izo wazidjuwao. Sha ine mndru, kana tsodjuwa ende yambe ka mimi ngamdjuo. Ono, parce que leo, ani, mndru wa mahakama, uwezi lo mahakama, kayina ukiri nde narengwa mimi fundi mlikoli, nende na uwezi lo mahakama, non, ça, quand même. Ono. Ni mndru abaki ni izo yadjuwao. Ni mndru nabaki izo yadjuwao. Donc, yo nde wasuya wa handani ndo ukaya, e football, na ibakishe ma footballeur. E ma passionné wa football. Football. Sha, ngandzo ike ngwadjo ze sharia zinu. Pvanu ngono iziyo zinu piya. Pvanu sisi karitsulala. Iziyo zinu piya si uzi bukine. Ridjuwa ze ndrongoo zandziwa pvanu. Ono, inu code d'éthique, inu règlement généraux, ani, si upvira iho piya. Rindjiya harumwa ze site za FIFA ne za CAF. randze ridjuwe ze, yaani, ze actualité. Ouais. Donc, yapvo, stabilité ya Komori, ngo, donc, yapvo, djwandza wone se fikira hina wananyasi wa hindri. Wananyasi, namkerazi, yaani, rihentsi ze balbala zindji, za ukaya, weyi, weyi mndru ko hakadayi na Turki. Turki, wala karina uparo mrantsi, sisi wasaya, tsudjuwa wadunga wapvo, sha mimi, Albert, tsina uparo rantsi Turki, parce que ngamumdjuwo de A à Z. Donc, yapvo, narikerazi ukaya, eka pvwadja wakati wa urandazi, ani ritsirenge, uka pvala hari Turki sa ni mndru mdruhazi, no? Amba ukaya, yaani, akili ya mndru mdruhazi, isho shiyo. Isho shiyo, yaani, mndru mdruhazi kahambia kana rige pvanu fulani. Mi ndo wona ika Komori, wanu ze politiki, kawalemelea hata wo mwiso, wo redjeyi ndo, Mze Saidi Hassani, Mze Ali Mlahayili, wanu, wala nde wandru wadruhazi, parce que wala ndo waenshi. Yapvo sisi, narikerazi ukaya pvaha yinu, yaani, oliho ridjao, harimwa e période yinu, namkerazi, yaani, e conseil ndjo unika, surtout madhwamana walio ne comité de normalisation, mimi ngamwastehi hakuu, parce que mimi ngamdjuwa ukaya, wowo, ze ndrongoo wazirenge nyumeni, owendji, yaani, owendji kwatsudjuwa ze ndrongoo, sha ngapvo ma technicien walo yapvo, ngamswiri ukaya ma technicien wao, ngwadjo wadundza ye ndziya ye ndjema, ili e Komori iredjeyi ze sura yakanayo harimwa e football. Donc, mimi ndo waswiya, nako wandzani wambiyo wandru, ukana mrentsi, mndru nahentsi ye fikira ya ukaya, woyi, mndru fulani. Ekaya, yaani, e udjo tsongeza, e Komori ibasau, yaani, e football ibasau, mndru fulani. Karazi bo mndru fulani, bayi yo kayina ukiri, fo mndru waredjeyi. Mwambe ukaya, harimwa e dunia kamili. Harimwa e dunia. Samahani, pardon, harimwa e Afriki, basi, Komori, ndo wandru waka wahiya na secrétaire général mwanamshe. Wono, basi, yaani, itsongeza, ye Komori, ikaulone ha malulu. Yaani, mwa football. Na ola rumishi hakuu, mbapvi yo ngandzo mdjuwe. Ni mana mba ngamdjo rifanye historique. Ola Shambaki yanda pvo yatsura mpira. Mariata, Shambaki yanda pvo yatsura. Sha ika ndeze hazi zahe football. Nguidjuo ndro, rahana wandru walo yapvo piya. Piya, sontsi piya, hata mimi, amba ngamdjuo ze ndrongoo zinu. Mariata ngudjuo ze ndrongoo zahe football ndro. Na ika djara. Sha haka dhwamana, rangu district hata yadja waswili fédération. Donc, tsidjomba ukaya ze ndrongoo zinu, narikerazi Mngu adjaliye, ono, comité de normalisation, wafanye hazi namna waendjini, wambiwa wafanye, wala we fikira, watsidje waishiya fikira za mndru yala hula, haula la hula, djamba namtowe Albert, namtowe oyi, namtowe oyi. Wanikwa feuille de route, na waidunge, ili e football ya Komori iredjeyi pvanu yakaya. Nde fikira yahangu. Ya, madena mna fundi wangu, fundi Albert, yaonesa ze fikira zahe, ne ze nyasuya zahe, yadjo hutadjiye madhwamana walo ne ligue ne fédération na waheze ekipu, hautsaha ye stabilité ne ze sura zahe football ya Komori. Ngamfikira wala haridjo nika mwananyahe harumwa e hazi inu, mama fundi Muhadi Mwinyi, ka nguono kaze fikira ndazilawizo, hau meza mjeje za saya, ne football ya Komori, ike ndjema, ike Komori pepe, harumwa e sport. Marahaba mendji, apvo basi ndo handani ndo shukuriya Facebook FM, warinikesha bashinu. Rahonda ze ratowa mbapvi ridjuwao, hasa wanu yo mbapvi titi, ramba ngaridjuwao, sha ngapvo wadjiza raha nasi. Eza pvili, bese, wala Albert, se rishukuriye. Mdzadze hatru Mariata Abdou Shakur, kauli mwanisi jimla, wahe Fédération ya Komori, yatsongaza gaza. Harumwa ye dunia kamili, uka rafanya hazi nyindji, yentsi ya suspendre, wanga wandru wadore makoti, nga wandru walila, parce que hena daho litsona mdzadze, lotsi daho, lambu la pvala. Ode mdzadze hatru yakapvala, yakaonika ze nyasiya, yakaorivitiza kana fanya ndjawa, te football yevole. Venga rishukuriya mdzadze hatru Mariata Abdou Shakur, zadili kaudi yazifanya, ya mnyehe na muo. Maha mindji, idoledje inde kasinaye, yapvo yorongoza, inamna kaudi dilivi. Eme ngo nyasi hangu, kanambe ukana, e comité de normalisation. Eka ridja pvanu, rirenge mikoro, ramba ndrongoo, tsuka pvanu rilapviza. Watsishiye ndrongoo uka, pvala Muhadi Mwinyi pvala lapviza, comité de normalisation ya lapviza. Tsihandza ridjuzane, ani ngamna ndrongoo ndjuzao, parce que pvanu, omwambi wa mzufu. Rambe kaze ndrongoo, pvala watraswa feuille de route. Yapvo bese djo kinga mna ndrongoo ndjuwa ngam passionné, sanda niwasaidiye, ze ndrongoo zende haraka mbapvi. Sha, watsishiye fitna kale Muhadi Mwinyi. ola clan ya mndru fulani, ba pvanu la fédération na ligue. Ula mndru kalipvwa, amwambie non, non, ula mndru kalipvwa, ndo kamba, amndo kamba msundzu hendje, la wandzo nilipvwa. Ila bénévole. Hula, ila bénévole. Sha nga ma passion. Non, ile mani ya, wanu ngo konisa ndo ndiyo na politique wanu. Eka ndo woto moto, wala ndo wa pesa wala. Sha e fédération na beka président ule wa pesa oro hendje. Nensi sha nifanye hazi ya masaya ya loniyo. Tsina konda mshahara. Nanga msomeso, ngamina mshahara wangu. Ulo ya, kasungu kusha nto mshahara wangu lonu, au fonctionnaire lonu. Sha, si ma passionné football. Ebe nge, tsika umba mndru. Wandru kahena mndru ka wandzo sport. Ritsanganyihe pvadzima. Riunde pvadzima. Wo ekipu yahatru ya Cœlacanthes yaho mpira wa mndru. Ya lusashe hitswa ridunge pvadzima. Yede zusongeza, rilusashe sala siniyo, ritukuhe da siniyo, au kana ike Cœlacanthes ivumula, abo rivumula sontsi pia. Ida ula Komori. Ebe nge hena mndru, djesa na he pvadzima. Riuse ntsi inu, Mwenyezi Mungu ya ridjaanliye, ka Mwenyezi Mungu apvendze. Wake madhwamana mema, wadjo hudja, wadjo voti wali ma sportif. Wadje wadjuse, pvala kao, ndo wala watrende wakaza, wakatamba wafanya nayi, wala watrende wakaza, sha ngapvo, hena mndru ngena makosa yahe, ridje ridjadilishe football, sanga nye pvadzima sontsi pia, haina mndru djuo, yadjake pvadzima, rifikire football ya Komori, yolisonga rendelee usoni, ebe nge ngamkazo kutia, mna bashila marahaba mendji, Facebook FM, Mwenyezi Mungu adjaalie hena wakati mndru ripara, rihundre sha basho, rishinde ridjibu, ompango unu ka Mwenyezi Mungu apvendze. Assalamu alaikum. Apvo mbeshilo marahaba wa fundi wangu, fundi Mwali Mwinyi, ndo utso taaliki mpango watru wa leo, mpango uko mwidje ze mada za upanga duka, libalibala ne ze ikhtilafi zilo harumwa ya zarema ye football ya Komori, ya mwiso ni crise ilo harumwa football ya Komori maha inu. Baanda apvo rika uhadisi dasi na fundi watru, fundi Albert, na fundi watru Muhammad Mwinyi. Apvo ndo ubeshela marahaba wandru kao wakubali wadjibu mahutadjio yahatru. Na ubeshela marahaba nyi wandru wastahamilivu mwaka ustahamili, wandru dunga ze barnamaji zahatru za usiku wa leo. Nutsaha ze samaha zahatru karitsurenga wakati mwindji, mana ngamdjuwa ukaya mahadisi yaka muhimu. Apvo ndo ubeshela marahaba, mimi naka woniso mpango unu mimi mwananyanyu Mwamba Abdurahman Mohamed Abdulaziz, sha tsi hana ifumbo uko nduni para sansas. Baanda apvo ndo ubeshela marahaba fundi wangu, fundi Ali Abdu Mkubwa, apvo kidu harumwa ze nyitabu za mashini woniso mpango unu. Apvo ngaridjonana kheri, usoni rida weyu harumwa mada dja zinu tsena, hapvo isufanana zinu ka Mwenyezi Mungu yarihantsi na mo. Wa marhaba bikum, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.